La Sicile est la plus grande île méditerranéenne. Elle se trouve à l'extrémité sud de l'Italie à laquelle elle appartient. Cette ville bruyante et populaire est connue par sa beauté surannée, ses petites rues délabrées, sa population surexcitée, ses monuments qui en imposent et ses spécialités simples et savoureuses. Ses constructions innovantes à cette époque font référence à plusieurs religions. Au-delà de cet océan se trouve la petite copie sicilienne, un mix entre l'islamisme et le christianisme avec une large gamme de peuples juifs. Il y a plusieurs histoires sur la petite Sicile. Ceux qui disent qu'elle était un quartier d'un mélange de civilisations. Ceux qui disent qu'elle était un livre plein de secrets qui restent flous jusqu'à nos jours. Mais j'ai passé quelques jours sur les rues de ce quartier avec ses habitants et j'ai pu vivre de nouveau l'année 1865. C'est ça notre histoire. كان عندنا كنال هنا بحر كانت فلاي كانت على البحرية كانت عندنا بوموبيل بحث الكركة بوموبيل بالمانيفير بحث الكركة وعندنا سيدي هنا تلاين يهود ومالت وعرب يعيشوا مع بعضهم كان سيسيليا هنا كلها زرس ما كانتش الكياسات هذه ما كانوا زناقي هنا قبل ما يبنوا البلاصات هذه زناقي صغار والناس كل تعيش مع بعضها. Il y a des proverbes durs que les gens pouvaient s'envoyer comme... enfin, des expressions proverbiales qu'on pouvait s'envoyer comme des insultes, traditionnellement juif chien, enfin, il y a kalb. Ou quand un musulman se comportait mal, on le traitait de juif. Je veux dire. Donc il n'y a pas une admiration sans borne des juifs comme ça dans l'abstrait. Mais en même temps, dans les relations comme ça entre individus, il n'y a pas de manifestation hostile. كانت تحوير عرب انا مش برشا من بعد هذا تلاقيهم يخرجوا التوانسه تجي العرب تجي بشويه بشويه اللي فرقت من التلاين ومن الواحد بقى عندنا يهود بقاو كان في حلق الواد كازين. Il y a toujours pareil, il y a les Livournais, il y a les Touansa et puis il y a les musulmans en dessous et les Européens au-dessus de tout ça. Il y a manifestement une coexistence entre les élites de même classe sociale. On n'avait pas peur les uns des autres. Mais aussi, je crois, parce qu'il y avait réellement une sorte d'adab, comme on dit en arabe, la civilité, les bonnes manières. Le moment entre les juifs et les musulmans était parfait. Pour une raison très simple, c'est qu'ils avaient l'ennemi commun. كانوا يحبوا بعضهم والله التلاين كانوا يحنوا على التوانسه ياسر يقريوهم ويوكلوهم ويشربوهم ويعطيهم فلوس ويعطيهم كل شيء. La Petite Sicile est un très ancien quartier italien de la Goulette, situé à 10 km de Tunis. L'arrivée des Italiens se fait de plus en plus massive et finit par changer la physionomie de la ville. La très grande majorité de ces colons, qui sont journaliers, artisans, mineurs et pêcheurs, formeront vite une communauté importante et donneront à leur quartier le nom de Petite Sicile. Italiens et Tunisiens forment deux communautés qui se mélangent particulièrement par les mariages mixtes. في العيد العربي اللي ما عندوش هنا تجيه صبابة ولاده وكسرة ولاده من عند تلاين في الليل يدقوا عليه يكردونا يعرفوا انهم رساقيهم ويعرفوا كل شيء ويمدوا لهم ما يفيق بهم حد. يخدموا في البحر يخدموا كل واحد شنو خدمته واحد بحار وواحد بياع كشار وكل واحد شنو الخدمة نتاعو. ما هم متفاهمين معناها كل واحد متفاهمين انت خدمتك انت مسلم وانا عربي. كل واحد في الدين نتاعو كل خدمة كل واحد يخدم على روحه. تخلقت حياة جديدة ونفس جديدة نسيت الحدود متاع الدين ياكلوا مع بعضهم يشربوا مع بعضهم يبكيوا مع بعضهم يفرحوا لبعضهم يحضروا عروسات بعضهم في كنيسة ولا في جامع واللي يحلم الكل وزين البلاصة جامع بجنبه كنيسة ويوفى في آخر النهج العباد. هما توانسة
هما حياتهم كامله لهنا. لما يهود هنا ماتوا هنا، قال لك ما نحبش نمشي. ما انا تو فما يهود زاد، يهود توانسه زاد اللي في الكازينو. تونسي ناكلوا معاهم ونشربوا معاهم ونسهروا معاهم ونمشوا معاهم. بالشط الغالي مسموم على قرني وانا شايخ في حالي. عام 64 زعيم الحبيب بورقيبة حب يستولى على ممتلكات الجانب، ما لقاو كان يهربوا لفرنسا. اللي قعد اليوم الماضي حلقة الواد كان الكنيسة، شوية ديار بناهم تلاي وشوية كلمات بالطليان في فهم شوية توانسة. اليهود تو يعيشوا في الكازينو زاد كيف هما زاد كيف مشاو على رواحهم، فهمتني؟ شكون قعدوا توا كان فما طلياني قعد من سيسيليا كل طلياني عنده توا 15 يوم حمادي من اللي مات، 15 يوم اللي مات طلياني هذاك الاخراني اللي قعد هاك ترى فيها توا بلاصه عنده عام هو باش يتيح، فهمتني؟ والديار هنا طيحوها وخرجوا الناس 7000 فرنك المتر وكانوش ماخذينه، خرجوا الناس سيف الكرم وسيف البحر الازرق وسيف يطوفوهم، فهمتي؟ بين البارح واليوم ما تبدل شيء، اليهود يهود والمسلمين مسلمين والمسيح مسيح، النفوس هي اللي تبدلت والوجوه تبدلت. ولدي ولدي ما يتفكرش قال بوه، كيف تشوف شوارع اليوم تفهم اللي كان البارح مات. Bam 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 bam, la goulette à l'approche de l'été. Vous qui d'amour êtes en quête, venez vous y installer. Jolies filles, belles brunettes, beaux garçons au teint bronzé, vous donnez à la goulette ses couleurs et sa gaieté. Vous donnez à la goulette ses couleurs et sa gaieté. Petit short, léger tricot bariolé. Tu transportes en toi fraîcheur et fierté. Qu'importe, si bien d'autres t'ont aimé. Tu m'as fait don d'une risette à la goulette cet été. Tu m'as fait don d'une risette à la goulette cet été.